بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 10-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Маккара элоша Шам-махка джихӀад дан арабовла сацам бар. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, царна куьйгалхо Ӏамр ибн ал-Ӏас харжар а. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏас коьрте а хӀоттийна, Маккара элой юккъехь болу эскар Шам-махка дӀахьажийра Абу Бакр. Вай хьеха ма-дарра, Абу Бакр Шам-махка дӀадахийтина бусалбанех кхоъ эскар ду. Цу кхаа эскар коьртехьа кхоъ куьйгалхо а ву. Амма и кхо эскар вовшах кхеттача, цу массо а эскарийн коьртехь хила везаш Абу Ӏубайдат ву. Ткъа хӀинца Ӏамр ибн ал-Ӏас Шам-махка дӀавоьдуш хилча, бусалбанех эскарш вовшах кхеттача, цу массо а эскарийн коьртехь Ӏамр хилар гӀолехь хир ду, я Абу Ӏубайдат хилар гӀолехь хир ду аьлла, хаттар кхолладала тарло. Къаьсттина Ӏамр ибн ал-Ӏас вевзаш болчеран. ХӀунда аьлча Ӏамр ибн ал-Ӏас иза уггаре а лакхарчу даржера тӀеман говзанча ву. ТӀеман гӀуллакхехь, тӀеман говзаллехь, тӀеман белхехь, тӀеман хӀиллангахьа Абу Ӏубайдател а лакхара ву иза. Амма хьал иштта доллушехьа, Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Ӏамр ца хӀоттош, Абу Ӏубайдат хӀоттийна цу доллу эскарийн коьрте. Абу Ӏубайдат ислам дин тӀелаьцначарех хьалхарниг ву, я уммат тешамийниг ву, я ялсаманица шайга кхаъ баьккхинчарех цхьаъ ву аьлла ца хӀоттийна цо. Амма цхьа кхечу тӀеман пайдан хӀоттийна. Абу Ӏубайдат кӀеда стаг ву, паргӀат стаг ву. Шен гондахьа болу къонахойх хӀора къонахчун мах хууш стаг ву иза. Цундела Абу Ӏубайдат цу эскарийн куьйгаллехь хилча, Ӏамр ибн ал-Ӏасех дагавер ву иза, Язидех дагавер ву иза, Шурахьбилех дагавер ву иза. Иштта кхин болуш болу бусалбанех тӀеман говзанчех дага а ваьлла, цара массара а кхийдош йолу ойланех, бусалба нахана уггаре а гӀолехь йолу ойла харжа а хаьржина, цу ойлан тӀехь сацам бер бу цо. Амма Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, вай хьеха ма-дарра, уггаре а лакхарчу даржера тӀеман говзанча ву. Ткъа цу кепара болу къонахашна гуттара а шайн ойланаш нийса хета. Дукхах йолчу хенахьа церан ойланаш нийса хила а хуьлу. Шайн гондахьа берш тӀеман белхехь, тӀеман говзаллехь, тӀеман хӀиллангахь шайла а лахара буй хааре терра, цаьргара пайда эцар кӀезиг хуьлу церан. Царех дагабийлар кӀезиг хуьлу церан. Затус-Саласил олуш долу гӀазотехь Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, бусалбанех эскарийн куьйгалхо вара. Ткъа цу эскар юккъехьа Абу Бакр ас-Сиддикъ вара, Ӏумар ибн ал-Хаттаб вара, Усайд ибн Хьудайр вара. Иштта мухӀажирех а, ансарех а уггаре а сийлахь болу къонахий бара. Амма Ӏамр ибн ал-Ӏас царех цхьаннех а дага ца велира. Царех цхьаммо а бохург ца дира цо. Шен ойлан тӀехь сацам беш, цу гӀазотехь чекхвелира иза. Цу гӀазотехь цо мел бина болу сацам а нийса а хилира. Амма хӀинца Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, лууш вац бусалбанех доллу эскарийн болх а цхьана къонахчуьнга дӀабала. ХӀунда аьлча и цхьа къонах мел говза валахь а, мел хьекъал долуш валахь а, гӀалат вала тарлуш ву иза. Ткъа иза гӀалат валахьа, бусалбанех эскар хӀаллакьхир ду. Цундела Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Ӏамрех дагавер волу, Язидех, Шурахьбилех, массарех дага а ваьлла, уггаре дика ойла харжа а хаьржина, цу ойлан тӀехь сацам бер болу Абу Ӏубайдат хӀоттийра цу доллу эскарийн куьйгалхо. ХӀара хьалхара долу бахьана ду Абу Бакра Абу Ӏубайдат Ӏамрелла хьалхататтаран. ШозлагӀа долу бахьана. Бусалбанех доллу эскаршна чӀогӀа везаш къонах ву Абу Ӏубайдат. Шам-махкахь долу бусалбанех эскарш 24 эзар тӀемало ву. Ткъа бусалбачу нахана дуьхьал долу румхойн эскарш бусалбачу нахелла тӀех сов дукха ду. Бусалбанех эскарш чӀогӀа кхерамечу хьолехь ду. Ткъа цу кепара кхерамечу хьолехь болуш бусалба нах, шайн хьалхаваьлларг царна везаш ца хилча, шайн хьалхаваьллачуьнца йолу юкъаметтиг церан дика ца хилча, цу белхо бусулбанех эскарш хӀаллакдер ду. Къаьсттина бусулбанех тӀемалой бес-бесара долу тайпанаш юккъера, бес-бесара долу латтанаш тӀера вовшахкхетта бу. Царех хӀоранна а шен амал ю. Царех хӀоранна а шен кхетам бу. Цундела чӀогӀа коьртера болх бу царна массарна а цхьатерра шайн куьйгалхо везаш хилар. Цара массара а цхьатерра шайн куьйгалхочуьнан лерам беш хилар. Ткъа Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, цу кепара къонах ву. Царна массарна а цхьатерра веза а везаш, цара массара а цхьатерра лерам беш. Вай хьеха ма-дарра, бусулбачу наха Шам-махка шаьш дӀабаханчу дуьйна шиъ толам баьккхинера. Хьалхара болу толам Ал-Ӏараба олуш йолу меттехь баьккхинера цара, Белла хӀорда къилбехьа Ӏуьллуш йолу. ШозлагӀа болу толам Палестин яртех Датина олуш йолу цхьана юьрта йистехь баьккхинера цара. Шаьш дӀабаханчу дуьйна и жима ши толам бара цара баьккхинарг. Ткъа Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, шен эскарций Мадинатера араваларца 13-гӀа хиджри шарахь Мухьаррам баттахь, Марадж ас-Суффар олуш болу тӀамехь бусулба нах ийшира Шам-махкахь. Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Халид ибн СаӀид вахийтинера бусулбанех тобанех цхьана тобанна коьрте а хӀоттийна, румхой цхьана тобанна тӀелатар дан. ТӀаккха Халид ибн СаӀид дӀа а вахана, цу румхой тобанна тӀелетира. Ткъа тӀом дӀаболабелча, тӀом марсабаьлча, бусулбачу нахана хало тӀекхача йолаелча, сихвелла Халид ибн СаӀид кхидӀа тӀом ца беш юхавелира. Иштта бусулбачу нахана цу тӀамехь эшам тӀекхечира. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Халид и амал бахьана долуш Абу Бакре бусулбанех долу эскарийн коьрте ца хӀоттавойтуш дӀаваккхийтинера иза. Ӏумара аьллера, Халид ибн СаӀид ойла ца еш мостагӀчунна тӀелатар сиха деш ву, цул тӀаьхьа шен жимма а хало хилча, юхавалар сиха долуш ву аьлла. Иштта Халид ибн СаӀид шен кхидӀа а тӀом бан аьтто боллушехь, бусулбачу нахана жимма а хало тӀекхаьчча, сихвелла юхавелира. Марадж ас-Суффар олуш болу тӀамехь хилла болу эшам бусулбанех тобанех цхьа жимачу тобанна хилла балахь а, амма бусулбанех куьйгалхошна чӀогӀа халчабелира и эшам, хӀунда аьлча бусулбанех эскарш Шам-махкахь эшаш дӀадуьйладалар дара царна гуш дерг. Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Шам латтанех диъ латтана тӀехь дӀасадекъна дара бусулбанех эскарш. Хьалхара долу эскар Хьимс-гӀалан йистехь дара. Цу эскар коьртехь Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахь вара. ШозлагӀа долу эскар Димашкъ-гӀалан йистехь дара. Цу эскар коьртехь Язид ибн Аби Суфьян вара. КхозлагӀа долу эскар Бусрат латта тӀехь дара, тахана йолуш йолу Иордани къилбаседа агӀор Ӏуьллуш долу. Цу эскар коьртехь Шурахьбил ибн Хьасана вара. ДиълагӀа долу эскар Фалестин латта тӀехь дара. Цу эскар коьртехь Ӏамр ибн аль-Ӏас вара. Шам латтанех уггаре а коьртера диъ латта ду уьш. И шадолу латтанаш гӀамар аренашна йистехь Ӏохкуш а ду. Хьимс-гӀаланий, Димашкъ-гӀаланий йистехь долу шина эскарна малх балехьа Самава олуш йолу яккхий гӀамар аренаш ю. Бусрат латта тӀехь долу эскарре, Фалестин латта тӀехь долу эскарре Ӏаьрбой гӀайрена гӀамар аренашна йистехь ду. Цу гӀамар аренашна йистехь долу латтанаш тӀехь Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, бусулбанех эскарш совцийтинера, нагахь санна бусулба нахана эшам хилахь, бусулба нах цу гӀамар аренашка юхабевр болуш. ХӀунда аьлча бусулба нах гӀамар аренашкахь тӀемаш дан говза бу, амма румхой гӀамар аренашкахь тӀемаш далуш бац. Иштта Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, хьекъалца, тӀеман говзаллица хаьржинера бусулбанех эскаршна и латтанаш. Ткъа Шам-махкара хьал бусулбачу наха баьккхина толам боцуш, я керист наха баьккхина толам боцуш лаьтташ дара. Иштта хьал латтарра бусулбачу нахана чӀогӀа кхераме ду, хӀунда аьлча бусулбанех эскарш чӀогӀа кӀезиг ду. Румхой эскарш бусулба нахел а тӀех сов дукха ду. Бусулбанех эскарш шайна хийра долуш долу латта тӀехь ду. Цундела хьал иштта дахлахь, румхой эскарш бусулбачу нахана дуьхьал майра девр ду. Цундела бусулба нах и румхой Ӏадош, и румхой кхерош, царех катоха дезаш бара. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, юьхьанца дуьйна бусалба наха цу кепара цу румхойн эскарх катоха, румхошна бусалба нах цу кепара тӀелатар дан лууш вара иза. Амма хӀинца а бусалба нехан цу кепара тӀелатар дан аьтто ца баьллера. Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Шам-махкахь долуш долу хьал муха хуьйцур дара те ша аьлла, ойла ян охьахиира. Бусалба нехан уммате хьаьжира иза. Цу заман чохь бусалба нехан уммат иза Ӏаьрбойн гӀайре ю, Персойн махкахь долу бусалба нехан эскарш ду, Шам-махкахь долу бусалба нехан эскарш ду. Ткъа бусалба нехан уммате ша хьаьжча, бусалба нехан умматан болу ницкъ Шам-махка а, Персойн махка а ша дӀахьажийна карийра цунна. Кхин бух биссина ницкъ бацара бусалба нехан уммат. ХӀунда аьлча Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цхьана хан чохь дин тӀера а бевлла, юха дине юхабаьхкина болу нахера гӀо лохуш вацара иза. Цундела бусалба нехан умматан ницкъ чӀогӀа кӀезиг бара. Бусалба нехан умматан эскарш чӀогӀа кӀезиг дара. Персойн махкахь Халид ибн ал-Валид куьйга кӀелахь тӀом беш, 18 000 тӀемало ву, ткъа Шам-махкахьа 24 000 тӀемало ву. Цу 24 000 коьртехьа виъ куьйгалхо а ву. Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь, Язид ибн Аби Суфьян, Шурахьбил ибн Хьасана, Ӏамр ибн ал-Ӏас. Ткъа бусалба нехан эскарш Персойн махка дӀадахана шо хан яьлла. ШийтталгӀа хиджри шарахь Мухьаррам баттахь дӀадахана бусалба нехан эскарш Персойн махка. ХӀинца 13-гӀа хиджри шо ду, Мухьаррам бутт бу. Цу цхьана шар чохь мел кхиамаш дина Персойн махка дӀадахана долу бусалба нехан эскарш. ШийтталгӀа хиджри шарахь Мухьаррам баттахь Халида, радияллаху Ӏанху, Затус-Саласил олуш болу тӀамехьа боккха толам баьккхина персошна тӀехь. Цу тӀамехьа бусалба нахеха кӀезиг бен шахӀидаш ца хилла. Бусалба наха дукха йоккха хӀонс яьккхина цу тӀамехь. Цул тӀаьхьа Сафар баттахь, шийтталгӀа хиджри шарахь, Халида, радияллаху Ӏанху, тӀаьхьий-хьалхий биъ толам баьккхина. Ал-Мазар олуш болу тӀамехь а, Ал-Валжа олуш болу тӀамехь а, Уллайс олуш болу тӀамехь а, АмагӀиша олуш болу тӀамехь а. Цу массо а тӀемашкахьа персойн эскарш уггара а кӀезига 60 000 тӀемало вара. Цул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, юха а боккха толам баьккхира, Хьират олуш йолу гӀала схьа а йоккхуш. Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Персойн махка дахийтина бусалба нехан шиъ эскар дара. Хьалхара долу эскар коьртехь Халид ибн ал-Валид ву, шозлагӀа долу эскар коьртехь Ӏияд ибн ГӀунм ву. Халида, радияллаху Ӏанху, Иракан къилбехьара дӀадолийна Персойн махкана тӀелатарш дан. Ткъа Ӏияд ибн ГӀунм Давматул-Джундул олуш йолу гӀалара дӀаволавелла. Персойн эскарш хӀаллакдеш, персошкара латтанаш схьадохуш Халид дӀавоьдуш хилла йолу хан чохьа Ӏияд ибн ГӀунм Давматул-Джундул олуш йолу гӀала схьа ца яккхалуш лаьтташ хилла. Цундела Халид, радияллаху Ӏанху, Хьират гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа Ӏияд ибн ГӀунман гӀо дан ваха аравелира. Цунна гӀо дан воьдуш волуш новкъахьа Анбар олуш болу тӀамехь толам баьккхира цо. Цул тӀаьхьа Ӏайнут-Тамр олуш йолу меттехьа цул боккха толам баьккхира цо. Цул тӀаьхьа вахана Давматул-Джундул олуш йолу гӀала схьаяьккхира цо. Цул тӀаьхьа ШаӀбан баттахьа тӀаьхьий-хьалхий пхиъ толам баьккхира цо. Хьусайд, Ханафис, Ал-Мусаййих, Ас-Саний, Аз-Зумайл олуш долу тӀемашкахь. Цхьана батта чохьа пхи толам баьккхира цо. Цул тӀаьхьа ша схьадаьхна долу латтанаш тӀехь шен куьйгалла чӀагӀдан волавелира иза. Рамадан баттахь а, Шаввал баттахь а шен куьйгалла чӀагӀдеш хан яьккхира цо. Фурат татолан малх бузехьара а, малх балехьара а керстанехан тобанаш тӀеихира цунна, джизйат тӀехь цуьнца барт беш. Цул тӀаьхьа Зулкъиъда баттахь чӀогӀа тамашийна эскарш вовшахкхийтира Халидан дуьхьал. Румхойн эскарш а, персойн эскарш а, керист Ӏаьрбойн эскарш а вовшахкхийтира цунна дуьхьал. Шайн доллу дахарехь вовшийн мостагӀий хилла болу румхой а, персой а бусулбачу нахана дуьхьал цхьаъ хилла вовшахкхийтира. Абу-Бакр заман чохь иштта хилла, Ӏумар заман чохь иштта хилла, къематде кхаччалца хир долуш ду иза, харцон охӀла ийман охӀлан дуьхьал цхьаъ хилла вовшахкхетар. Уьш вовшийн мел чӀогӀа мостагӀий хиллехь а, амма бусулбачу нахана дуьхьала цхьаъ хуьлий дӀахӀуьттуш бу уьш. Иштта цу кепара тамашийна эскарш вовшахкхийтира Халидан, радияллаху Ӏанху, дуьхьал тӀом бан. Амма Халида АллахӀан пурбанца боккха толам баьккхира цу тӀамехь, Аль-Фирад олуш болу тӀамехь. Шам-махкара а, Персойн махкара а хьал вай доцца хьахийча, Шам-махкахь бусулбанехан 24 эзар тӀемало ву, ткъа Персойн махкахь бусулбанехан 18 эзар тӀемало ву. Шам-махкахь бусулбанехан эскарш румхойн эскаршна дина кӀезиг бен зе дац. Персойн махкахь бусулбанехан эскарш персойн эскаршна дукха даккхий зенаш дина. Уллайс олуш болу цхьана тӀамехьа бусулбанаха персойх 70 эзар тӀемало вийна. Шам-махкахь бусулбанаха жима шиъ толам баьккхина. Персойн махкахь бусулбанаха 16 толам баьккхина. Шам-махкахь бусулбанехан эскаршна цхьа эшам хилла, Персойн махкахь бусулбанехан эскаршна цхьа а эшам ца хилла. Шам-махкахь бусулбанехан дог-ойла хила езачу кепара лекха яц, бусулбанехан хьал кхераме ду. Персойн махкахь бусулбанехан дог-ойла тӀех сов лекха ю. Шам-махкахь бусулбанехан эскарийн коьртехь виъ тӀеман говзанча ву, виъ куьйгалхо ву. Персойн махкахь бусулбанехан эскарийн коьртехь цхьа Халид ву. Шам-махкахь долу бусулбанехан эскар асхьабех а, табиӀинех а ду. Персойн махкахь долу бусулбанехан эскар асхьабех а, табиӀинех а ду. Шам-махкахь долу бусулбанехан эскар кхерама деззара Делах кхоьруш эскар ду. Персойн махкахь долу бусулбанехан эскар кхерама деззара Делах кхоьруш эскар ду. Шам-махкахь долу бусулбанехан эскар юкъехьа ислам дин дуьххьара тӀелаьцначарех къонахий бу. Персойн махкахь долу бусулбанехан эскар юкъехьа дуьххьара ислам дин тӀелаьцначарех къонахий бу. Ткъа дехьа а, сехьа а хьал иштта доллушехь, Шам-махкахь бусулбанех ка ца даларан, Персойн махкахь бусулбанех ка даларан бахьана хӀун хилла? Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, кӀорггера ойларца хьаьжна цу хьелашка. Шам-махкара а, Персойн махкара а хьал дуьстина цо. ТӀаккха ша и хьал дуьстинчул тӀаьхьа, Шам-махкахь а, Персойн махкахь а бусулбанех хьал бес-бесара хиларан бахьана Халид ибн ал-Валид карийна цунна. ТӀаккха аьлла цо: «Валлахи, ла унсиянна ар-руман васависа аш-шайтан би Халид ибн ал-Валид». Валлахи, румхошна шайтӀан васвасаш дицдер ма ду ас Халид ибн ал-Валидаца. Нагахь шайтӀано румхошна хаза динехь бусулба нахана дуьхьал тӀом бар, нагахь шайтӀано румхошна моттийтинехь бусулба нах шаьш эшор бу, цу шайтӀано румхошна дага чу туьйсуш йолу и галйовла йолу ойланаш, цу шайтӀано румхошна деш долу и васвасаш Халид ибн ал-Валидаца дицдер ма ду ас, аьлла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Абу Бакр дуьххьара олуш дац Халид хьокъехьа, Халид вазвеш, Халид сий деш, дош дуьххьара олуш дац цо. Халида, радияллаху Ӏанху, Уллайс олуш болу тӀамехь толам баьккхинчу хенахь, цул тӀаьхьа АмагӀише олуш йолу гӀала йохийна цо дӀаяьккхинчу хенахьа, Абу Бакр Мадинатехь нахе вистхуьлуш аьллера: «Я айюхӀан-нас, хӀай нах, аӀаджазатин-нисау ан ялидна мисла Халид?» Зударий гӀорасиза хила бисна те, Халид саннарг ван ца луш аьлла. Иштта Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Персойн махкахь санна, Шам махкахь а бусулба нах толаме кхачорхьама, Персойн махкахь санна, Шам махкахь а бусулба нах сийлалле кхачорхьама, Халид ибн ал-Валид шен ах эскарций Шам махка сехьа ваккха сацам бира. Ткъа Халид, радияллаху Ӏанху, Персойн махкара Шам махка сехьа валар муха хилла? Персойн махкара Шам махка и сехьа валаран хилла йолу тӀаьхьалонаш хӀун ю? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.